reuniaun ohin ita klaru hotu ne'e, Primeiru-Ministru hato'o parabéns ba Autoridade Rejionál Administrativa Espesiál Oekusi ne'ebé kompleta tinan ida ba ninia ezisténsia. Liuhusi primeira reuniaun entre Komisaun Koordenasaun no Akompañamentu husi Governu Sentrál no Autoridade Rejionál, Rui Maria de Araújo avalia pozitivamente servisu autoridade nian. Sira rasik halo servisu sira-ne'e barak i ha'u hanoin ita só bele hato'o de'it parabéns ba esforsu sira-ne'e tomak, embora buat hotu-hotu seidauk kompletu, foin mak tinan ida, maibé prosesu la'o hela i oras ne'e daudaun iha esforsu para atu kompleta prosesu ne'e, hodi nune'e wainhira Timor-Leste selebra tinan 500 kontaktu de sivilizasoens entre Portugal ho Timor-Leste, selebra iha fatin ida-ne'e, ita bele iha fasilidades, ita bele iha ambiente ida ne'ebé bele suporta selebrasaun ne'e. Rejiaun Administrativa Espesiál iha autonomia hodi jere dezenvolvimentu iha Oekusi, maibé sei hetan nafatin koordenasaun no akompañamentu husi Governu Sentrál. Ita foin hahú Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi, liuliu ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu, ita foin hahú, entaun presiza koordenasaun permanente. Permanente, quer dizer katak liuhusi enkontru ne'e, objetivu te ida katak atu saida maka buat balu maka durante husi Janeiru ou to'o ohin fulan Jullu, maka ita balu seidauk iha koordenasaun di'ak, presiza kompleta malu. Estadu hili Oekusi hodi sai hanesan zona espesiál ekonomia, atu sai pilotu ba dezenvolvimentu hotu ne'ebé sei hala'o iha Timor-Leste. Husi Oekusi, Delfim de Oliveira, Francisco Marques, hato'o reportajen.